Te pasa y pilla, dica te pete o pochón. Ja! Yo creigo, alcalde, que arriba va lo de la concesión. O tiempos no se me olvidan de casabe y de talón. Y té-me usté una firmica, que iste ye o de o millón. Viellos tiempos, Aragón, de cemento y formigón. Viellos tiempos, Aragón, Pirineo y campos de golf. Viellos tiempos. De buenos nabos en Ebún se crían, grandes como mallos. Tamién os boliches los has de gustar, por muito que en comas no te has de fartar. ¡Ai! ¡Vamos! ¡Venga, Miguel! ¡Ai que sí! ¡Ai que no! Con dinero se vive mejor. ¡Ai que sí! ¡Ai que no! Pues mejora a salut u el amor. Don Alfredo domina el mercado que le brinda el gobierno Aragón. Al tender como estía los planos, todos han pensau en su plan de pensión. Venderé as mías bordas y a casa que son pesinando en buenas millonadas. Y a mía huerta recalificada, millor en Burnau que en la Costa del Sol. Ahí te quedas con la tienda de Ana, lo bar de Begoña y o choto de Lava. Que ni huella, boliche ni craba, si tengo bien pleno de guita o pochón. ¿Y ara qué? ¿Y ara qué? Pues enchaca mi agencia un chalet. ¿Y después? ¿Y después? Aún me sobra un tajo pa nuez. División 47, delante va tu bandera, los quintos y veteranos a la victoria te llevan, tus quintos y veteranos a la victoria te llevan. La muela está cariada, ¿quién la descariadará? La muela está cariada, ¿quién la descariadará? Que ya la tienen pastada la brigada de Durán, que ya la tienen pastada la brigada de Durán. Boliche colorau, son d'Embún. Muchas gracias, público entendido. Ustedes sí que saben.